Pertama-tama kan si Black itu udah siap. Gue akan pakai dog food, cuman yang bentuk daging. Ya kita coba. Oke, Blacky sudah siap di tempat. Dia kayaknya pengen masuk. Blacky, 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 Blacky. Oke, sini dulu aja. Kita pukul dulu panjangnya. Dia segini, oke. Segini deh. Gila sudah mulai keras tarikannya, cuman dia belum terlalu keras. Wah, keras juga tarikannya. Coba. Kalau dia kayaknya tenaganya masih kecil ya. Wah, dapat. Oke. Blacky. Oke, sekarang target kedua kita. Belly sudah ada. Ini dogfoodnya. Belly, dogfood. Oke, kalau sudah begini, biarkan dia taruh di sini. Kalau ini bagi Belly yang terkuat. Belly. Wah, gila. Ini besar, tinggi. Lumayan berat. Ya, dicum-cum. Dapat. Gila, gue sampai terengah-engah pakai si Belly deh. Gila, sumpah berat banget. Lumayan kekuatannya. Oke, target ketiga kita Aben.